Koj dag kuv kaum me nyuam tag koj tsis kam yuav kuv. Nyob zoo tsoom mloog sawv daws, ntawm no hais los ntawm Maiv Lwg. Hnub no kuv kuj npaj tau txoj me neej neeg ntawm no kuv coj los tham rau peb txhua leej txhua tus tau mloog laug lub caij lub nyoog thiab. Tam sim no ces kuv lub niag hnub nyoog twb muaj yog 24 xyoos lawm. Nyob rau peb tsev neeg ces kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus ntxhais thib plaub. Mas peb tsev neeg mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej yug tau peb cov nus muag lossis yog tias nkawd yeej yug tau me tub me nyuam coob coob kawg nkaus li, peb kam muaj yog yim leej cuaj leej diam. Ces peb yog ib tsev neeg los yog tias peb yog ib tsev Hmoob uas peb nyob rau yav toj siab ntawd xwb. Ces hais txog peb txoj kev uas khwv noj khwv haus ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau peb coob coob ces peb yeej khwv noj khwv haus hauv lub luag qoob luag loo nyob raws hauv daim liaj daim teb xwb. Vim rau qhov tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis khwv tiag los yug tau peb coob coob ntshai tsam peb ntshaw luag tej. Lub sij hawm thaum ntawd tag nrho peb pab viv ncaus tiav nkauj sib luag zog tuaj mus. Saum ntuj zem zuag xwb, me nyuam hluas nraug mas yeej tuaj zom zaws, koj cov los tuaj kuv cov los tuaj. Mas aub mas tom vij vij voog voog rau qab vaj tsib taug xwb. Tuaj zaum mas zaum tsheej niag ntug qhov cub mas yeej tsis paub hais tias xyov tus twg yuav yog yus tus tiag li. Ib hmo no mas ib leeg mas yeej tuaj txog ob tug peb tug hluas nraug tuaj tham. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej cem cem peb tag zog, vim rau qhov tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau peb coob coob ces nkawd khwv khwv ces nkawd twb tsis los pw txog peb hmo hauv lub vaj lub tsev li. Ces tshuav peb tib pab niag viv ncaus thiab nrog rau ob tug nus yaus nyob xwb. Ces hluas nraug ces yeej tuaj vij vij voog voog xwb ces peb yeej tham dhau pluj plaws xwb. Lub sij hawm thaum ntawd peb txawm nyob tau ib nyuag ntus tom qab no ces kuv tus niam laus txawm muaj ib plab me nyuam na. Txawm muaj ib plab me nyuam lauj, ces ua cas peb cov viv ncaus peb niaj hnub nyob ua ke sib dag da dej ua ke. Ua cas kuv tus niam laus lub me cev ib hnub puv zuj zus puv zuj zus, nws tej me xub ntiag mas loj zuj zus tuaj li lawm xwb. Ces yeej tsis paub li thiab los yus yog me nyuam ntxhais xwb ces yus yeej tsis paub li thiab. Ces tau ob peb hnub tom qab ces kuv niam nkawd los tsev ua cas nws lub me plab mas yeej tib lub ntug ntoob ho kheej lam xwb. Ces kuv niam nug nws los nws kuj hais tias nws tsis muaj me nyuam no, nim yog nws qab qab los noj mov nws rog lawm xwb. Ces lub sij hawm thaum ntawd yog lub caij maj caij rawm ua qoob ua loo thiab ces kuv niam lawv yeej tsis quav ntsej peb li los yog. Ces ua cas txawm tau ib ob nyuag lub hlis tom qab xwb ces kuv tus niam laus no lub plab yeej loj zuj zus tuaj li lawm xwb. Ces ntshe kuv tus niam laus no nws hais nws tus hluas nraug npaum li cas los yeej tsis kam yuav nws li. Ces nyob rau li lub sij hawm thaum ntawd no ces, nyob rau hnub ntawd no ces tag kis ces yuav yog vas xaum vas thiv ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav kom peb lawv qab mus ua teb rau nram teb. Ces ua cas nyob rau hmo ntawd ces kuv ntsia zoo nkaus kuv tus niam laus nyuaj nyuaj siab tag zog. Ces peb txawm mus pw nyob rau hmo ntawd kaj ntug tag kis ces kuv tus niam laus txawm hais rau kuv tias, no koj ua tshais noj es kuv sawv ntxov mus ntxhua tsuag tsuag peb cov niag khaub ncaws kawm ntawv cia, es peb mus nram teb los ces peb thiaj tau hnav, es koj ua tshais ces kuv ntxhua khaub ncaws los ces peb noj tshais peb yuav mus nram teb. Ces lub sij hawm ntawd ntshe kuv niag niam laus no twb mus muab tshuaj noj lawm. Ces kuv txawm los muab cov taws rauv ces kuv txawm rau lauj kaub rau hauv ua mov. Ua cas kuv pom nws nqa ib nyuag phiab khaub ncaws coj mus ntxhua nram hav dej lawm xwb. Ua cas tib nyuag pliag zog kuv nyuam qhuav ua mov ncu kiag rau hauv xwb, nws txawm sim nqa nws phiab niag khaub ncaws los txawb kiag ntawm qhov rooj ces nws cia li khiav tib tug dub nciab mus rau tom txaj lawm xwb. Ces ua cas ib pliag kuv txawm xav tias tej zaum ntshe nws mus nrhiav cov khuam khuam khaub ncaws coj los mus ziab khaub ncaws xwb. Ua cas ploj lawm ntev loo tom txaj yeej tsis los li lawm ne. Cas kuv ua tau zaub siav ces kuv tseem mus tsa, kuv tseem mus nrhiav seb yog ua cas nws mus ntev luaj tom txaj nws tsis txawj los li. Ua cas kuv nyuam qhuav nkag nplho rau tom txaj xwb os, cas kuv saib nws pw tib tug zoo li cas rau ntawm txaj xwb. Ces kuv mus tuav nkaus nws ces kuv tsa tsa nws tias ua cas nws los pw. Ua cas nws twb hais tsis tau lus li lawm, nws tej me qhov ncauj ces npuas dawb paug ntau li ntau lawm xwb. Ces kuv ntshai ceev ceev lauj, lub sij hawm ntawd ces kuv ntshai dhau lawm ces kuv cia li muab kuv tus niam laus no lub taub hau puag kiag mob kiag kuv sab caj npab coj los mus rau nws ncoo tsa kiag nws sawv. Ces kuv hais rau nws tias yog ua cas rau nws lawm no ces thaum ntawd ces nws twb hais tsis tau lus li lawm lauj, ces nws xuas zog nws lub niag xov tooj ntawm nws ib sab coj los sau ntawv qhia rau kuv hais tias o, nws noj tshuaj lawm. Ces lub sij hawm ntawd ces mob kuv siab ceev ceev thiab ua cas ib sij huam xwb kuv tus niam laus ua li ntawd, kuv niam nkawd tsis nyob lawm thiab mas xyov kuv yuav ua li cas li. Ces kuv thiaj hu ob tug niam laus uas hlob ntawd thiab los ces peb thiaj li muab nws tsa sawv. Ces mam li hu xov tooj rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd lauj, ces hais tias zaum no noj tshuaj lawm yuav ua li cas. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias yog noj tshuaj lawm ces kom coj mus lawm pem tsev kho mob. Ces lub niag sij hawm ntawd ces o, peb tib pab me nyuam ntxhais xwb ces yeej ntshai ntshai tus tug los tus quaj vos vos xwb. Ces yeej tsis pom qab ua li cas li lauj, ces kuv thiaj dhia mus tom peb niag txiv ntxawm ces mus hais kom peb niag txiv ntxawm tuaj saib. Ces txiv ntxawm tuaj txog ces o, txiv ntxawm hais tias tsis tau lawm, tsam no tshuaj twb nce nws tag, nws twb hais tsis tau lus, nplaig txhav tag, npua ncauj mas tawm zom zaws lawm xwb, ces kav tsij coj mus pem tsev kho mob saib lawv pab cawm puas tau lawm xwb. Lub sij hawm ntawd ces txiv ntxawm thiaj mus tsav kiag txiv ntxawm niag tsheb tuaj ces muab tsaws loo rau saum tsheb ces thauj mus txog pem tsev kho mob. Ces lawv muab ib co niag dej rau nws haus ntau ntau tag zog lawm ces ke haus ke ntuav cov niag tshuaj ntawd los. Ke haus ke ntuav dej ke ntuav tshuaj los ces haus tag muaj kaum tawm lis dej nkaus. Ces ntuav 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 ces kuv tus niam laus ces sab li sab, kuv ntsia ces ntsej muag ces daj tag li. Ces ib chim zoj loo ces ntuav ntuav tag cov niag tshuaj ntawd ces nais maum lawv hais tias nyaj yuav tsis ntshai lawm thiab ces lawv thiaj li tso dej rau nws. Ces nws thiaj li zoo nkaus li nws tej me plhu mam rov qab tshiab tuaj, ho zoo nkaus li koj ntsia nws tej tes mam li rov qab liab tuaj. Ces ib chim zoj yuav tsaus ntuj kiag ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd mam los txog. Ces nkawd los txog ces o, nkawd cem cem peb cov viv ncaus tag zog lauj. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem cem peb tag zog hais tias twb hlub hlub peb yeej tsis pub peb mus khwv li. Cia peb nyob hauv tsev kawm ntaub kawm ntawv xwb ua cas peb yuav tsis txim txiaj li. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej cem peb cov uas yau ntawd xwb, yeej tsis cem kuv tus niam laus lawm vim rau qhov tias nws noj tshuaj lawm nws chim chim siab tag zog ces txawm cem nws thiab ces nws haj yam yuav npo pa tuaj. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab lub niag txim pov rau peb ces cem peb tag zaj tag zog xwb. Ces txawm muab kuv tus niam laus ntawd coj mus kho rau pem tsev kho mob tau peb hnub plaub hnub nkaus ces mam li hais tau lus. Ces nais maum mam li pub tawm los tsev lauj lub sij hawm ntawd. Ces los txog tsev ces kuv niam mam li ua tib zoo nug nws tias ua cas nws ho noj tshuaj li ntawd no. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd hlub hlub yeej tsis cem yeej tsis ntaus li es ua cas nws ho noj tshuaj li ntawd. Ces nws mam li qhia rau kuv niam hais tias yog nws muaj nws tus hluas nraug tus me nyuam, es tus hluas nraug tsis kam yuav nws no, nws thiaj li chim chim siab thiaj noj tshuaj tuag xwb. Ces kuv niam hais rau nws tias yog ua cas koj twb muaj me nyuam thaum twg los lawm cas koj tsis qhia koj txiv wb li. Ces kuv tus niam laus hais rau kuv niam hais tias tam sim no ntshe kuv plab me nyuam nws twb muaj plaub hlis ntau yuav luag tsib hlis no lawm. Ces kuv niam cem nws hais tias thaum ub kuv ob hnub ntawm ib kuv hais koj tias cas zoo li koj niag plab ib hnub loj zus loj zus tuaj lawm. Koj niam hais rau kuv tias yog koj qab los noj mov koj rog xwb. Kuv yeej xav lawm hais tias tej zaum ntshe kuv tseg nej nyob ntshe nej yuav tsis txim txiaj ces ntshe nej yuav muaj tej niag plab tsaub zoo li no. Saib yog nkaus li kuv txoj niag kev xav lawm as, es tsam no lawv tsis yuav saib yuav li cas. Ces kuv txiv thiab nrog rau kuv niam lawv thiaj sib sab laj rau kwv tij ces thiaj tso cov niag kwv tij mus hais rau kuv tus niam laus tus hluas nraug no cov kwv tij los yog tias lawv niam lawv txiv. Ces pes tsawg los kuv tus niam laus tus hluas nraug yeej tsis kam yuav kuv tus niam laus li ntag. Ces ua thiab ua, ntshe twb laug sij hawm los mus yuav luag muaj ib lub tog hli ntawd thiab. Ces ua cas nyob nyob rau hmo ntawd ces kuv tus niam laus tus hluas nraug cia li hu xov tooj hais tias kom tawm tuaj nws tuaj tos yuav mus sib yuav. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd maj maj no ces peb txawm mus pab kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua teb tag lawm ces tseg nws ib leeg nyob tsev. Ces ua cas nyob rau hmo ntawd kaj ntug tag kis ces peb txawm muaj ib niag ntxawm lawv peb qab tuaj mus ua teb thiab peb yeej ua teb ua ke rau nrad. Ces txawm tuaj txog ces txawm tuaj hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias, no niam hlob, neb niag ntxhais mus yuav txiv los nag hmo lawv tuaj tos mus lawm. Es lawv hais tias kom tso xov rau neb ib chim neb mus tsev lawv yuav tuaj teem tshoob teem kos no. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj tau npaj zoj zeeg los tsev, vim rau qhov tias twb ntshai ntshai tsam lawv tsis tuaj tos ces lawv tuaj tos lawm ces yuav maj maj los tsam ces xyov tsis paub xyov lawv yuav los tsis yuav nyuaj nyuaj siab li. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj tau npaj zoj zeeg los mus tsev ces tseg peb cov viv ncaus peb nyob nram teb peb ua teb. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj los ces lawv kuj tuaj teem tshoob teem kos ces lawv hais tias lawv yuav lawm. Ces txawm tau peb hnub xwb ces lawv tuaj noj tshoob ntag na. Tuaj noj tshoob ces peb txawm muab kuv tus niam laus no rooj tshoob noj tag nrho ces kuv tus niam laus mus tau tsib rau hli ntxiv xwb ces nws twb los so kiag lawm tau yog ib tug me nyuam tub. Ces lub sij hawm ntawd dhau los mus ua ntu zus ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem peb tag zog, ces tias kom peb nyob peb xyaum tsim txiaj peb tsis txhob ua li kuv tus niam laus lawm. Ces txawm nyob tom qab no los mus ces kuv txawm paub ib tug hluas nraug na. Kuv tus hluas nraug no mas nws nyob txawv nroog tuaj. Lub sij hawm thaum ntawd no ces peb kawm nyob rau xyoo ntawd ces kuv kawm hoob xya los yog hoob yim ntawd. Nyob rau xyoo ntawd ces hauv peb tsev kawm ntawv ces peb txawm muaj sib tw ncaws pob tawb los yog tias tua hneev ntaus tub lub tej ntawd. Ces nyob rau xyoo ntawd ces peb cov xib fwb txawm coj peb mus nrog lawv cov tub ntxhais uas nyob txawv nroog ntawd sib xeem, seb leej twg lub tsev kawm yuav yog tus yeej. Nyob rau xyoo ntawd no ces peb txawm mus ces kuv thiaj li paub kuv tus hluas nraug no na. Ces peb mus xwb ces peb mus txog ces neeg ces yeej coob li coob xwb ntag. Tab sis ntshe yeej yog yus txoj hmoo yuav los sib ntsib thiab ua cas neeg coob li coob es wb ho sib pom thiab. Ces kuv tus hluas nraug no mas nws yeej hlob kuv tsev ntau xwb na, nws yeej ib nyuag kawm hoob siab zog kuv xwb. Ces nws txawm los pom kuv ces nws nyiam kuv tag zog lauj, ces nws txawm los thov kuv tus npawb xov tooj tag. Ces hnub ntawd peb txawm mus sib xeem ib hnub tag ces peb cov xib fwb txawm rov qab coj peb los tsev. Ces ua cas kuv nyuam qhuav los txog ntua tsev xwb kuv twb tsis tau da dej ces nws twb hu kiag xov tooj tuaj nrog kuv tham na. Ces nws txawm hais rau kuv tias kuv yog tus puas tab es los thov koj tus xov tooj ntag no, ua cas koj yuav zoo nkauj ntxim hlub li, nej puas kam ua peb tus hlub na? Mas nws tej me lus thaum nyuam qhuav sib tham nyuam qhuav sib paub mas yeej hais qab zib tshaj plaws li. Tiam neej no nco mas yeej nco tshaj plaws, yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav los pauv tau li. Txij ntua lub sij hawm ntawd los ces wb txawm pib txoj me kev nkauj kev nraug uas yog sib tham rau hauv lub xov tooj los mus ua ntu zus tau ib lub hlis ntawd ces nws txawm hais rau kuv tias, nyob rau hnub no los yog tias vas xaum as thiv no es koj puas mus dab tsi? Yog koj tsis mus no ces kuv tuaj tos koj thiab kuv tuaj saib nej rau pem nej zos wb mus ua si yom. Ces kuv thiaj txawm hais rau nws tias tuaj los tau kawg, vas xaum as thiv no kuv twb tsis mus dab tsi. Ces peb txawm kawm ntawv nyob rau hnub ntawd tag, tag kis ces yog vas xaum na. Ces ua cas tag kis kuv twb tsis tau sawv, kuv nyuam qhuav sawv kiag los ces kuv nyuam qhuav los ntsis plaub hau xwb. Ua cas kuv tus hluas nraug no txawm sim hu kiag xov tooj tuaj rau kuv tias, no nej lub tsev nyob qhov twg, qhia kuv, kuv yuav los saib nej. Ces kuv txawm qhia kuv tus hluas nraug tag ces nws txawm los tshwm plaws ntawd na. Yeej sib tham los ntev ntev no ces yeej hais lus zoo ces yeej sib muaj siab hauv lub xov tooj los mus lawm. Ces koj sib ntsib kiag los zoo nkaus koj yeej tsis txaj muag lawm, zoo nkaus yeej yog neeg sib sib swm lawm xwb. Ces kuv txawm los ua tshais rau peb noj tag ces kuv tus hluas nraug txawm hais tias kom wb mus ua si. Ces nyob rau hnub ntawd wb txawm mus ua si ib hnub yuav tsaus ntuj ces wb rov qab los txog tsev. Kuv tus hluas nraug no mas yeej yog ib tug hluas nraug uas loj siab zoo nraug, kuv yeej nyiam nws tshaj plaws li thiab. Ces nyob rau hnub ntawd wb txawm mus ua si ib hnub wb los txog tsev ces nws xa kuv los txog tsev ces nws txawm nrog kuv nyob ib chim. Kuv ua hmo peb noj tag ces wb nyob nyob txog 8 moos tawm ces nws hais rau kuv tias no nyob deb tsawv thiab ces kuv yuav mus tsev. Yog hais tias muaj caij no kuv mam rov qab tuaj ntsib koj dua. Mas wb nyuam qhuav mus ua si thawj thawj zaug xwb mas yus twb swb yus lub me cev nkauj xwb rau nws lawm. Mas yeej nco nco tshaj plaws li, nws lawm dhau plaws lawm xwb mas koj yeej nco nws lub me suab luag, nws lub me suab qab zib pw mas yeej ua npau suav toog nrog nws tham, ho pom nws lub me ntsej muag lwm loog tas mus li nkaus nkaus li xwb. Ces txij ntua lub sij hawm ntawd los ces yus swb yus lub me cev nkauj xwb rau nws los ntshe nws yeej muaj muaj siab rau yus tag zog kawg nkaus li thiab. Ces nws txawm tuaj tas li xwb lauj, ib lub as thiv no mas nws yeej tuaj ob zaug peb zaug ntawd li, yeej tuaj sib cuag vim txoj kev sib hlub nkaus nkaus li xwb. Ces wb txawm sib tham los mus tau ob peb lub hlis tom qab no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd, kuv cov niag viv ncaus txawm qhia qhia rau kuv niam ces kuv niam txawm cem cem kuv hais tias no kom kuv xyaum txim txiaj es tsis txhob ua li kuv tus niam laus. No kuv tus niam laus ua xwb es kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb poob poob ntsej muag tsis txawj tag, es tseem tshuav peb peb leej diam es kom kuv tsis txhob ua li kuv tus niam laus. Tham tej tug es kom hlub tau yus thiab yuav tau yus. Ces kuv niam yeej cem cem kuv tag zog na, tab sis mas peb ua neeg nyob ces yog yus swb yus lub me cev nkauj xwb rau leej twg lawm ces yus yeej nco tus ntawd tshaj plaws thiab yus yeej tsis kam tham leej twg li lawm. Yus yeej tos ntsoov hnub hmo uas nws yuav tuaj ntsib yus, yuav muab txoj me kev sib hlub rau yus xwb. Mas yeej nco tshaj plaws li, nco nws mas yus yeej tseem nco tshaj yus niam yus txiv lawm thiab. Ces wb txawm pib txoj me kev nkauj kev nraug los yog hais tias txoj kev sib hlub los mus ua ntu zus. Ces txawm tau kiag ob lub hlis tom qab no ntxiv xwb na, wb sib paub muaj rau xya lub hlis ntawd xwb. Ces kuv txawm muaj kiag ib plab me nyuam lawm thiab lauj. Lub sij hawm thaum ntawd ces kuv paub tau hais tias kuv muaj kuv plab me nyuam ob hlis ntau rau hauv plab lawm. Ces kuv nyuaj siab tag zog ces kuv txawm hais rau kuv tus hluas nraug no hais tias, no kuv muaj me nyuam lawm es saib yuav ua li cas. Ces kuv tus hluas nraug no hais rau kuv tias, ua, no kuv tseem kawm ntawv es koj muaj me nyuam lawm es wb yuav ua li cas? Yog li kuv hais li cas rau koj es koj puas yuav ua li kuv hais mas? No sib hlub tag npaum koj thiab kuv wb no, kuv yeej hlub koj, kuv yeej xav yuav koj kawg. Tab sis mas vim yog kuv tseem kawm ntawv thiab kuv kawm tag los kuv txawm mus kawm nyob rau txawv teb chaws thiab, es kuv txawm tsis tau xav yuav poj niam. Lub sij hawm thaum ntawd kuv hnov kiag kuv tus me hluas nraug no lo lus no kuj ua rau kuv tu siab kawg nkaus li thiab. Kuv muab xav xav los mus kuv kuj ntshai kuv niam thiab kuv txiv nkawd cem thiab. Kuv ntshai tsam kuv niam thiab kuv txiv nkawd poob ntsej muag vim rau qhov tias kuv tus niam laus twb ua ib zaug li ntawd lawm. Ces kuv tus hluas nraug no txawm hais rau kuv tias, koj los tseem kawm ntawv thiab kuv los tseem kawm ntawv ces cia muab tus me nyuam no ntaus pov tseg. Ces kuv txawm hais rau kuv tus hluas nraug tias, raws li kuv paub mas me nyuam loj loj ntaus ntshe yuav sab. Ces nws txawm hais rau kuv tias, yog li ntawd es koj ntsuas muaj tsawg hli lawm mas? Ces kuv txawm teb rau kuv tus hluas nraug tias, o, tej zaum ntshe ob lub hlis ntau me ntsis no xwb vim rau qhov tias kuv nyuam qhuav nrug tau ob lub hlis no kuv tsis coj khaub ncaws lawm. Ces kuv tus hluas nraug txawm hais rau kuv tias, yog li ntawd ces koj nyob twj ywm es ib pliag kuv mam li yuav tshuaj tuaj rau koj noj. Ces nyob rau hnub ntawd ces kuv txawm mus kawm ntawv los txog ntua xwb ces ib chim zog kuv ua hmo peb noj tag ces kuv tus hluas nraug twb tuaj txog no. Tuaj txog ces peb noj hmo tag ces wb txawm los zaum ntawm ntug cub ces kuv cov viv ncaus lawv kuj mus pw tag lawm. Ces nws txawm cev loo qhov tshuaj rau kuv, ces nws hais rau kuv tias, no kuv yuav cov tshuaj no tuaj rau koj noj, es koj noj kom raws raws sij hawm li lawv sau ntawm ko es koj tus me nyuam thiaj poob. Ces kuv txawm txais kiag tau qhov tshuaj, ces kuv hais rau kuv tus hluas nraug tias, xyov kuv puas noj no, ib tsam koj dag kuv es kuv muab me nyuam kaus tag es lwm hnub koj kawm tag koj yuav mus kawm txawv teb chaws es koj tsis kam yuav kuv. Ces kuv tus hluas nraug txawm hais rau kuv tias, koj yuav txhawj tus dab tsi na, tej ko tsis tham yuav mus xav txog na, koj yuav tsum xav tias qhov kuv kawm tag kuv yuav mus kawm txawv teb chaws los kuv mus kawm kom tau hauj lwm ua los txhawb rau wb lub neej xwb na. No sib hlub tag npaum koj thiab kuv wb no ua nkauj nraug zoo tag npaum no, koj tseem tsis ntseeg kuv siab thiab los? No tam sim no koj los tseem kawm ntawv, kuv los tseem kawm ntawv ces cia muab tus me nyuam no ntaus, es wb txhob rawm maj sib yuav, cia kom wb laus zog no thiab wb txawj khwv nyiaj tso wb mam li sib yuav. Ces nyob rau hmo ntawd kuv tus hluas nraug nyob ces kuv tus hluas nraug ntxias kuv ib hmos kom kuv cia li muab tus me nyuam no kaus pov tseg xwb ntag. Ces kuv ua tsis tau li cas ces kaj ntug tag kis sawv ntxov ntxov ces kuv twb tsis tau noj tshais ces kuv txawm muab kiag cov tshuaj coj los noj ntag lauj. Kuv noj hnub thib ib yeej tsis tau li cas rau kuv li na, tab sis hnub thib ob no ces ua cas kuv pib nchuav na. Kuv pib xaws me me, kuv pib nchuav ces hnub thib peb kiag ces kuv nchuav loj tag zog li. Ces ua rau kuv sab sab ces kuv yeej tsis mus kawm ntawv, hnub ntawd ces kuv yeej pw ib hnub hauv tsev li. Ces kuv cov niag viv ncaus lawv mus kawm ntawv los ces lawv txawm hais rau kuv tias, ua cas rau koj es koj niam pw hnub no koj tsis sawv thiab koj tsis mus kawm ntawv li na? Ces kuv txawm hais rau kuv cov niag viv ncaus tias, ab, zoo nkaus li kuv coj khaub ncaws loj loj es kuv sab sab tag zog kuv tsis xav mus kawm ntawv. Ces lub sij hawm ntawd lawv los kuj tsis paub dab tsi li thiab ces kuv hais li ntawd ces lawv cia li yuav li ntawd xwb. Ces ua cas ib chim yuav tsaus ntuj ces kuv mloog zoo nkaus kuv nchuav loj li loj ces kuv mloog zoo nkaus kuv tus kheej yeej tsis muaj zog li lawm. Zoo nkaus kuv txoj pa ces yuav tu yuav tu thiab mob mob plab tag zog. Ces kuv xav tias zaum no ib sij huam cas kuv ua li no lawm ces ntshe xyov kuv yuav ua cas ua neeg nyob li, es kuv tsis pom qab yuav qhia rau leej twg li. Ces yus kuj pw yus, yus kuj quaj yus ib leeg vim rau qhov tias ua cas yus txoj niag kev ruam es ib sij huam es yus ua li no, tam sim no yuav ua li cas? Kuv xav pes tsawg zaj los yeej tsis zoo li, zoo nkaus kuv mloog mas kuv txoj pa yuav tu yuav tu li. Ces kuv thiaj li tau txiav txim siab hu xov tooj rau kuv tus niam laus uas mus yuav txiv ntawd. Ces kuv tus niam laus ntawd txawm txais nkaus ces kuv yeej ua kiag lub suab quaj xwb na, vim rau qhov tias tus tu siab tag zog ces kuv yeej quaj ib tsam ntawd li. Ces kuv tus niam laus txawm hais rau kuv tias, ua cas zoo nkaus li koj niam quaj quaj na? Ces kuv hais rau kuv tus niam laus tias, niam laus, yog tsis muaj kuv lawm ces no nej nyob nej hlub hlub kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces kuv tus niam laus txawm nthe kuv ceev ceev tias, ab, ruam los ntse, ua cas hais dab tsi li ko na? Yog ua cas rau koj lawm na? Ces kuv cia li khaws qhov ntawd quaj xwb ces kuv yeej teb tsis tau kuv tus niam laus ib los li lawm ces kuv quaj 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 ntev loo ces kuv tus niam laus mam nug nug kuv ces kuv thiaj li tau qhia kuv tus niam laus tias, no twb yog kuv ntaus me nyuam es kuv sab sab zoo nkaus kuv txoj pa yuav tu li lawm, kuv tsis muaj ib lub zog li lawm es. Kuv thiaj li tau hais li ntawd rau kuv tus niam laus xwb. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv tus niam laus cia li muab kuv khwb kiag xov tooj tam sim ntawd ces hu kiag xov tooj rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd nram teb. Ces tag kis sawv ntxov xwb ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb dhia los txog lauj. Dhia los txog ntua ces kuv niam txawm los kiag tom txaj ces kuv pw tib tug sab sab uas nchuav loj li loj ces kuv daj ntseg tag. Ces kuv niam thiaj li mam los ua kua qe rau kuv haus, mam los nrhiav tshuaj rau kuv haus. Ces kuv mloog zoo li kuv txoj sia mam loj zuj zus tuaj. Ces nyob hnub ntawd ib hnub ces kuv niam thiaj hais rau kuv tias ua cas kuv zoo li ntawd no, twb hais tias kom txim txim txiaj es tham hluas nraug es tham kom zoo, es ua cas tham hluas nraug es tsis coj kom txim txiaj, ua qhov twg los tsuas ua kuv niam thiab kuv txiv nkawd poob ntsej muag nkawd nkaus li xwb es zaum no yuav ua li cas? Ces kuv niam thiaj li tau nug kuv tias kuv tus hluas nraug ntawd nyob qhov twg. Ces kuv thiaj li tau qhia kuv niam lub sij hawm ntawd. Ces kuv thiaj li muab xov tooj hu mus ces kuv txiv thiaj li nrog kuv niag hluas nraug no tham. Ces kuv txiv hais rau kuv niag hluas nraug no tias kom kuv niag hluas nraug no kav tsij tuaj coj kuv mus yuav xwb, no seb nws yuav yuav los tsis yuav, yog hais tias nws tsis yuav mas yeej tham tsis tag, kom kav tsij tso kwv tij tuaj tham ntag. Ces lawv cia li ntsiag to tau plaub tsib hnub uas yog ntawd kuv twb nchuav heev, kuv twb dhau qhov kuv sab sab ntawd lawm. Ces txij thaum kuv tus hluas nraug los yog tias txij hmo kuv tus hluas nraug nqa cov tshuaj ntawd tuaj rau kuv noj tag ces nws pais ces nws tsis hu ib tsab xov tooj rau kuv li lawm. Ces twb tau plaub tsib hnub los lawv yeej tsis tuaj li, lawv yeej ntsiag to xwb. Ces kuv txiv thiaj li hais kom kuv rov qab hu xov tooj rau kuv tus hluas nraug dua. Hu mus ces thiaj nrog nws niam thiab nws txiv nkawd tham. Ces twb tau ib hnub, hnub tom qab ces lawv mam li tuaj. Lawv tuaj ces lawv kuj coj nws tuaj thiab nrog rau nws txiv thiab nrog rau ib co kwv tij. Ces lawv tuaj ces nyob rau hmo ntawd ces cov txiv ntxawm thiab kuv txiv lawv thiaj tau sib tham. Ces nws tuaj txog mas ntshe nws niam thiab nws txiv lawv cob cob nws thiab los hais li cas rau nws thiab los cas. Nws yeej nyob tib tug dub nciab yeej tsis ntsia kuv li, ho yeej tsis hais ib lo lus rau kuv li. Ces nyob rau hmo ntawd ces thiaj tau muab los sib tham. Ces lawv hais tias pes tsawg los lawv tsis yuav kuv li, vim rau qhov tias lawv tus tub tseem yuav kawm ntawv thiab kawm tag lawv tseem yuav mus kawm nyob txawv teb chaws thiab lawv tsis tau pub yuav poj niam. No yog hais tias kuv txiv peb tsis zoo siab ces lawv tuaj yeem muab ib pob nyiaj coj los kho. Ces nyob rau hmo ntawd ces peb txawm tham tham ntev loo, ces lawv hais tias txawm li cas los lawv yeej tsis kam yuav kuv li ntag. Ces nug kuv tus hluas nraug los kuv tus hluas nraug yeej hais tias kuv tus hluas nraug tsis tau xav yuav poj niam. Ces thaum kuv hnov dheev nws hais li ntawd ces kuv yeej paub tau lawm hais tias zaum no ces nws yeej tsis yuav kuv li. Ces kuv ces cia li khaws quaj lub sij hawm ntawd los mus, quaj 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 los mus txog ntua lub sij hawm thaum uas lawv sib tham tias lawv muab pob nyiaj pov rheev rau saum rooj. Lub sij hawm thaum uas lawv thau kiag pob nyiaj coj los pov rheev rau saum rooj ces lawv txawm tham muaj paus muaj ntsis xaus kiag li ntawd. Ces lawv txawm rub rhe lawv tus tub sawv tsees mus. Lub sij hawm ntawd mob kuv lub siab tiag tiag, sim neej no npaum nkaus cov niam txiv sib nrauj. Koj yuav mus koj ib qho, kuv yuav mus kuv ib qho. Cas yuav mob kuv lub siab npaum nkaus xuas riam tsuav mos mos. Kuv lub kua muag ces yeej teev tsis taus li, tsuas ntws sib laub sib lug los mus lawm xwb. Kuv yeej paub tau hais tias yog zaum no ces kuv yuav plam kuv tus hluas nraug tiag tiag li. Lam lub npe hais tias yog hluas nraug xwb, tab sis mas hauv txoj kev sib hlub ces yus ces cuag niam txiv lawm xwb, sib nco npaum nkaus niam txiv xwb. Thiab lawv tseem hais ib lo hais tias yog hais tias lawv kho kuv tag lawm ces txiav npluav tsis pub sib hu tsis pub sib pom ntxiv li lawm. Lub sij hawm ntawd ces haj yam mob kuv lub siab ces lawv rub rhe lawv tus tub sawv tsees mus. Mob kuv lub siab dhau lawm thiab kuv nco nws dhau lawm kuv cia li khawm lias nws, dais lias nws, quaj lias li ntag. Ces lawv cov kwv tij thiab nrog rau nws txiv lawv kuj hais tias kom txhob quaj quaj no ces lawv yeej muab kuv tej tes chua zom pes zaws ntawm lawv tus tub. Lub sij hawm ntawd ces kuv nco nws dhau lawm thiab kuv paub tias zaum no kuv yuav plam nws tiag tiag li. Ces kuv yeej khawm kiag nws quaj dai lias nws los nws yeej tsis hais ib lo lus li cas rau kuv li. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj tau los muab kuv rub, ces lawv thiaj coj lawv tus tub mus lawm. Lub sij hawm ntawd kuv tus hluas nraug tawm plaws hauv peb lub tsev mus, mas kuv ntsia nws mas nws yeej tsis tig los hais ib lo lus rau kuv, yeej tsis tig los ntsia kuv, lawm mus dub nciab xwb, ua cas yuav chim kuv siab ua luaj li no. Sim neej no cas thiaj yuav txawj mob kuv lub siab tshaj plaws li. Mob npaum nkaus li thaum kuv nco koj, kuv tsis tau pom koj zoo nkaus kuv txoj sia yuav tu li. Ces nyob rau hmo ntawd ces kuv yeej quaj ib hmo pov khawv nkaus, tag kis ces kuv lub qhov muag yeej qhib tsis tau li. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd chim chim lauj, nkawd hais rau kuv tias kuv tsis txim txiaj ces kav liam. No yog kuv xav yuav txiv ua cas kuv tsis txhob ntaus kuv tus me nyuam, es yog cia tus me nyuam nyob ces lawv yeej ua tsis tau li cas, lawv yeej yuav kuv xwb, tab sis qhov lawv tsis yuav kuv no vim rau qhov kuv muab tus me nyuam ntaus lawm. Thiab kuv txiv peb thiaj li tsis muaj chaw tham lawm vim rau qhov tias kuv muab tus me nyuam ntaus lawm. Es kuv tsis txim txiaj ces kuv ntshaw ntshaw txiv ces kuv tsis txim txiaj kuv muaj li ntawd ces rhuav ntsej muag dhau lawm ces kom kuv kav tsij khaws pob nyiaj ntawd, pob nyiaj ntawd yog kuv tus txiv coj mus puag pw seb puas sov. Lub sij hawm ntawd kuv twb chim siab, kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm cem kuv tag zog ces haj yam ua rau kuv chim siab. Nyob rau ob peb hnub ntawd ces kuv yeej quaj quaj quaj, kuv yeej tsis mus kawm ntawv li, kuv tej qhov muag ces yeej o tag yeej qhib tsis tau li. Quaj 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 tau plaub tsib hnub nkaus ces kuv mam li thim xav hais tias sim me neej no ua cas yus twb ua ib tug neeg nyob es yuav tsis muaj nqis rau leej twg kiag li. Ces kuv tus hluas nraug mus zaum ntawd ces yeej tsis hu ib tsab xov tooj rau kuv li. Ces kuv quaj tau plaub tsib hnub ces kuv thiaj ua ib siab tu siab nrho, ces kuv thiaj li rau rau siab kawm ntawv. Ces kuv thiaj li mam paub hais tias tej niag hluas nraug no yus tsis tas tham, tham los lawv tsuas dag siv yus xwb, lawv yeej tsis yuav yus, yeej tsis hlub yus. Es yus kav tsij rau rau siab mus kawm ntawv es kom yus muaj ib txoj hauj lwm nrog luag tej ua, thaum ntawd yus tsis xav yuav txiv los txiv yeej tuaj nrhiav yus. Ces txij ntua lub sij hawm ntawd los ces kuv thiaj li rau rau siab kawm ntawv tag nrho ces kuv thiaj li tuaj mus xeem nyob rau hauv nroog, ces tam sim no kuv kuj tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv nroog lawm thiab. Ces nyob rau tam sim no kuv twb kawm xyoo ib yog nyob rau hauv nroog, hauv tsev kawm ntawv loj hauv nroog no lawm. Kuv kuj tseem tsis tau yuav txiv li thiab. Hais txog hluas nraug los yus kuj tham do pes dig ntawd xwb, yeej tsis muaj cov zoo zoo uas yuav muaj txoj kev sib hlub li yav tag los lawm. Ces chim kuv siab tshaj plaws, kuv yuav rau rau siab kawm ntawv kom kuv mus nrhiav tau ib txoj hauj lwm rau kuv ua kom kuv xeem yeej kuv tus hluas nraug no. Rau siab tshaj plaws seb yus lub neej ho puas mus zoo, es seb ho puas pauj tau yus txoj me kev chim uas tiam no ib tug neeg siab siab phem lim hiam li nws tau ua rau yus mob siab tshaj plaws. Kuv yeej cog lus rau kuv tus kheej lawm hais tias kuv yuav tsum rau rau siab kawm ntawv kom kuv los mus nrhiav tau ib txoj hauj lwm rau kuv ua, es kom kuv muaj nyiaj hnub nyiaj hli nrog luag tej noj thiab nrhiav kom tau ib tug zoo txiv los tab lub cuab lub yig, es ua lub neej xeem kuv tus me hluas nraug no lub me neej. Es yog li ntawd zaj me neej neeg ntawm no kuv muab tham los tso tseg li no xwb, ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas los koom, peb mam li sib ntsib dua.